Oigan, todo el mundo a la pista, vamos a agarrar a nuestra chica, nuestro chico, nuestra novia, nuestra esposa, nuestra amiga, pero vamos a bailar. Dice: ¡muévale, suave! ¡Ay, ay, ay! ¡Épale! ¡Suave! Con su ritmo cha-cha-cha, tocaremos para ustedes. Con su ritmo cha-cha-cha, gozarán para ustedes. Con su ritmo tropical, gozarán para ustedes. Con su ritmo cha-cha-cha. Bailaremos cha-cha-cha, tocaremos cha-cha-cha, bailaremos cha-cha-cha. Rumba, rumba, rumba con mi batallón Atlántico. Pero qué rico, suave, ¿no? ¡Épale! Vaya para el señor Cayetano, para su esposa, la señora Celia. Sí, para el señor Anselmo, la señora Antonia Zamudio, suave, suave.
Zamudio. Vaya para saludar a Mari Carmen. La fortaleza auditiva Pepe Trueno es Sheriff, la fortaleza auditiva. Bueno amigos, a continuación vamos a presentarles uno de los números que a mi forma de ver es otro de los grandes temas del bailongo para toda la gente de Santa Cruz de Teoloyucan, San Juan, y para todos mis hermanos sonideros de Santa Cruz, de aquí de Teoloyucan, toda la gente, especialmente para mis ahijados aquí que acaban de llegar. Mil perdones, ahí no los pudimos atender, pero ya estábamos entrando en escena, ¿verdad? Claro que sí. Uno de los temas, mujeres, ¿no han escuchado alguna palabra que les diga por ahí el novio, el esposo, que dice: todo me gusta de ti, menos tu comida? Ah, pues yo se lo he dicho a mi señora y pues precisamente estoy rentando ahorita una casita por decir esa palabra. Todo me gusta de ti, menos tu comida, mami. Vamos a recordar y a vivir los temas del bailongo para vivir y bailar. Dice así. Eso para los tíos de los novios, para Mayra y Edgar. Dice. ¿Cómo dice, mami? Eres mi alma, eres mi cielo, eres mi vida, mi amor y te quiero. Sin ti mi vida no tendría sueños. Ven, dame un beso que tanto quiero. Yo quiero decirte, mi amor, te quiero más, te amo de verdad. Yo quiero sentirte. Vamos a bailar y vamos a recordar. Mi corazón. Dice así. Todo me gusta de ti. Un sentimiento, el sabor de aroma, su ilusión para ti. Siento tus ojos mediar, es tu bonita boca, como las escuelitas cuerpo. Todo me gusta de ti. Épale, suave, con rico. Es tu bonita boca, como las escuelitas cuerpo. Todo me gusta de ti. Oigan los tambores. Un sentimiento, el sabor de aroma, su ilusión para ti. Siento los ojos mediar, es tu bonita boca.
sí, es acordeón. Vaya para mi comadrita Isabel Reyes. Eres mi cielo. Para sus hijos. ¿Sonido qué? Isabel Reyes. Sheriff, la fortaleza auditiva. Bueno amigos, uno de los grandes recuerdos que no podían faltar en esta noche de este gran inicio, hoy con la presencia musical de Sheriff, la organización de Petruelo. Fíjense que ya tenemos 42 años de sonidero y ahí andamos todavía arrastrando la cobija con todos ustedes. Hablando de islas, un saludito muy especial para uno de mis grandes amigos que nos dio a conocer hace unos 20, 25 años, el señor Porfirio Islas. Para él, donde esté, allá que nos guarde un lugarcito, porque todos los buenos se van al cielo y los malos pues también se van al cielo siempre y cuando piden perdón, ¿verdad? Bueno, por ahí hemos traído unos compactos y memorias de Sheriff, eventos en vivo, eventos de High Energy, eventos de Tecno, eventos de electrónico. 20 pesos, 180 la memoria. Voy con el amigo Alex. La segunda voz del Sheriff. Ay, güey. Bueno, por ahí vamos a complacer especialmente a la gente que nos ha sugerido unos numeritos. ¿Algo de cuál? ¿Algo de los Bibis? Claro que sí, hoy tendremos de todo un poquito para que todos ustedes bailen. La salsa, la rumba, el merengue, claro que sí, el reggaetón. Chicas malas que les gusta el reggaetón, manos arriba. No hay ni una, qué bueno, porque a mí tampoco no me gusta. Bueno, pues vamos a bailar. Señoras y señores, va dedicado para la familia Islas, para la familia Pérez, familia Zamudio y familia Arenas. Claro que sí, para ellos. Bailamos. Todo mundo agarrando a su pareja que llegó el agua. El agua.
Como dice mami. Es la presencia de la dinastía Perea. Y la dinastía Pedraza. Como dice mami. Venga el pianito. Rico suave. Épale, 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 épale. Dice, ¿vale? De fondo, la música que nos vio nacer, morir. Claro que sí, algo de los temas del High Energy. Hoy este evento quisiera dedicárselo especialmente a mi gran amigo el Calaca, donde esté. Se nos adelantó un cachito, uno de los grandes asistentes del staff técnico de Sheriff. Tiene un par de meses que pues falleció de esta maldita pandemia. Digo maldita porque se nos han adelantado mucha gente con estos síntomas de vida, ¿verdad? Él era fanático
80% Super Dengue y el 20% Pepe Trueno. Sheriff. Para ti, Calaca, donde estés, compadrito. Bueno, amigos, ya bailamos de todo un poquito. No, faltan unos temas que nos han solicitado. Todos con equipo, ya se acabó la famosa cabineada, que yo nunca cabineé. El año y medio que estuve parado, nunca cabineé, ni nunca me presenté en los antros que me invitaban. Hasta que tuve la oportunidad de trabajar con mi equipo, claro que sí. Hoy lo estamos desempolvando. Bueno, pues señoras y señores, va dedicado para todas las chicas enamoradas. Eso que se llama Si te entregas a mí, el señor Frankie Ruiz. Vámonos a la pista, todo mundo enamorado a la pista de baile. ¡Vámonos! Eso va dedicado para Alex y su niña que tiene en Villa del Carbón con casa, Bésame, que tus labios son frescos y tu beso es nuevo. Bésame, que tu boca provoca en mi furia loca. Bésame, que quiero descubrir los secretos de amor que hay en ti. Mírame, que en tus ojos existe inocencia de niña. Mírame, tu mirada de fuego y yo siento el calor. Mírame, en tus ojos no mienten, yo quiero saber la verdad. Esta noche es la noche que espero hace tiempo. Oye, como dice el tema, eso dedicado para toda la gente enamorada como yo, como tú, como todo el mundo. Y ante todo que viva el amor y que vivan las mujeres. Esta noche se fue de mi sueño, lleno de pasión y de ternura tu cuerpo. Después de tu pecho, las ganas que tengo, entregas a mí. Eso dice. Sabe que al tocarme tus manos de fiebre yo tiemblo. Siénteme, que palpita mi sangre y mi cuerpo se enciende. Siénteme, descubro unas ganas de amarte sin fin. Esta noche es la noche que espero hace tiempo. Hoy hacerte tan bella como lo deseo. Eso va dedicado a la norteñita. De amor sin regreso, si te entregas a mí. Oye, güero, invítame de tu refresco, ¿no? Me voy a la tienda por uno. Me dejaste mi sueño, llevaré de pasión y de ternura tu cuerpo. Desbordaré tu pecho y las ganas que tengo. Entregas a mí. Dice, ve que ese pianito. Vaya para el señor Cayetano Islas. Hace tiempo voy a hacerte tan mía como lo deseo. Te llevaré en un viaje de amor sin regreso. Si tú te entregas a mi cariño. Esta noche es la noche que espero.
Esta noche puro cariño y amor. Obviamente para Mayra y Edgar. Esta noche se vuelve de carne mi sueño, llena de pasión y de ternura tu cuerpo. Desbordaré el pecho en las ganas que tengo. Como dice, ¡épale! Oye, compadre, suave, suave. No te me duermas, Josecito. Ya está limpio el camarote. Pepe Trueno es Sheriff, la fortaleza auditiva. Por ahí vemos caras conocidas, fanáticos de los eventos sonideros hace aproximadamente unos 25 años. Ya son, ¿no? Así, chavorrucos, que no iban a la escuela, sino se iban a las tocadas del Sheriff. Ahí conocieron a su primera novia, a su primer novio. Conocieron hoy a su esposa, ¿verdad? Claro que sí. Bueno, señoras, señores, continuamos con el bailongo y por ahí estamos programando ya el primer mix de música norteñita. Como les decimos, hoy vamos a tener de todo un poquito para que todos ustedes tengan la oportunidad de bailar, divertirse y pasarla muy bien en esta noche de la boda de Mayra y Edgar. El aplauso fuerte para ellos, a ver que se escuche. Miren con qué ganas aquí la mesa 1. Aplausos, papás, aplausos. Eso. Traigo mis paleros yo. Claro que sí. No le hace aunque se cansen.
¿Quién decía así? Ah, un animador. Pero que se canse. Bueno, pues vamos a tocarles el siguiente número. Se llama La Monjita Violadora. Perdón, Voladora. Ya estoy diciendo otra cosa. La Monjita Voladora. Va dedicada para mi gran amigo Erasmo, la gente que nos ha solicitado este número con todo gusto, para tratar de complacer a cada uno de ustedes hoy en esta noche. Bailamos, nos dice. Todo el mundo a la pista, vamos a bailar rico y sabroso. El final de nuestro amor. Vaya para la dinastía del Sheriff. Sonido 69. Estrenando tráiler. Dice, épale, suave, suave. Venga, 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 venga. Esa monjita violadora, vamos a bailar. Como dice mami, vámonos a todos. Eso para el barrio de San Juan. Oye, como dice mi mujer. Allá para el amigo Alex. Préstame tu moto, ¿no? Échale un magüero. Hay que se acabe, aquí no estás con el 69. Para 3,000 pesos que cuesta la garrafa.
Sheriff, la fortaleza auditiva. Una de las rolas que escuché a Sunset hace 30 años, ellos fueron las primeras personas que trabajaron el sistema estéreo. Puro clips original, nada de leña como nosotros. Este es el sistema Leña Array. El Acoustic. ¡Ay, güey! No hay pa' más, no hay pa' más. Un rolololón, ¿verdad que sí? Bueno, pues señoras, señores, estamos a punto de programar el primer mix de música norteña. Viene algo de banda, algo de sireñas, algo de sones. Pues en fin, vamos a tener por ahí un menú medio variadito para que no se me aburran por allá. La batucada y todo eso que va con los novios, ¿verdad? La víbora de la mar, en fin, la partida de pastel. A ver si nos invitan luego un pastel, ¿verdad? Lo decimos de anticipación, porque como que no nos quieren, compadre. Ok, vamos a bailar. A continuación el siguiente número que tenemos para todos ustedes, uno de los temas muy clásicos que pues hemos visto que ha sido todo un éxito y eso lo dio a conocer un famoso sonido que no decimos para que no se haga más publicidad, ¿verdad? Claro que sí, vamos a bailar, ¿verdad? Como le hace aquel. Historia. Yo le quiero llamar otra vez. Sí. Este es el estilo y el sabor. De la organización Los Magníficos de la Cumbia, allá en New York. Hoy nada más que cumbión. Oye, qué rico, mami, qué rico. Fue
el final de nuestra historia. Es el final de nuestro amor. Uno que se porta bien y aquella se va con el otro. Josecito y su hermana la doctora. Y su partida fue el final de nuestra historia. Es así que me inyecte lo que quiera. Y para mis amigos de Planta Tramar, sí, para mis amigos de Plantas Ramar. Para mi amigo Adolfo, su papá y su mamá, claro que sí. Zumbando.